Ассаламу Ӏалайкум, лераме бусулба вежарий, йижарий. Суна хьахо луур дара, тахана дӀайовзийта луур дара Айдамиров Абузарс язйина йолу книга, «Вайн амалш» аьлла книга ю хӀара. ТӀаккха хьалхара билгалъяьккхина меттиг хӀара дешнаш дӀадийша луур дара суна шуна довзийта. ХӀара къамел доладалле хьалхара къамелехь Абузар Айдамировс хьахабо вай къоман турпалхой. Шайх Мансур тӀе дӀаволавелла Тайми Бийболт, Бойсхар, ШуӀайп-молла, Ӏудди-молла, иштта кхидӀа а. Цул тӀаьхьа бах цо: кхечу къаьмнашца цхьа а тайпа хьагӀ яц сан, цаьрга боккха лерам бу сан. Дуьненехь цхьа а зуламе вон къам дац, амма массо а къаьмнехь зуламхой бовла. Дуьненера дерриге а къаьмнаш цхьана Дала кхоьллина. Цхьана заманехь Нохчийчу нохчийн къоман тӀебаьхкина, цо тӀелаьцна нах вон хилла ала ца гӀерта со. Со ала гӀертарг кхин ду. Шайн къонахой дӀа а тоьттуш, уьш сийсаз а беш, уьш ца ларбеш, кхечу къаьмнех нах коьрта а хӀиттош, хӀунда даьхна вай халкъ? Вай ваьшна къонахой хӀунда ца бевза, уьш коьрте хӀунда ца богӀу, цаьрга ла хӀунда ца дугӀу, уьш хӀунда ца ларбо? Вайна къонахчун къонах ву, дикачун дика ву, хьекъалечун хьекъал долуш ву ала хӀунда ца лаьа? Шечул алсам сискал, бахам берг, шечул дика хӀусам ерг хӀунда ца веза вайна? Вай вовшашца хьагӀнаш хӀунда ю, барт хӀунда ца лоьху, хоьтту Абузар Айдамировс. ТӀаккха иштта кхин цхьа меттиг яра аса билгалъяьккхина, шуна дӀайовзийта луур дара суна. ХӀокху дешнашах дукха ойла йина аса, баккъала вайн юкъахь болу лазам бу хӀара. Цкъаца ваьш кхетамца берийн амалшка доьрзу вай. Ваьш цхьамма къаьсттина кхечу къомах волчу стага я цхьана тобано хаза хабар дийцича, царех атта теша, Ӏехало. Хьекъале нах цкъа а сийлахь ца хилла вай къоман. Майра стаг, и зуламхо велахь а, цунах бӀаьрг бузу. Хьекъале ву аьлча, нохчичунна хӀумма а тамашийна ца хета. Амма ша майра ву аьлча, и шайн майралла гайта гӀерташ, ши бӀаьрг хьаббой, цӀерга гӀерта. ХӀора нохчичуьнга, нохчийн кӀанте, нохчийн йоӀе дехар дара сан, хӀара книга ешахьара аша аьлла. Баккъала кхузахь Абузар Айдамировс гучудоккху вай нохчийн къоман юкъахь болу лазамаш а, тӀаккха вай нохчийн къоман ша сагатдеш хилар а, чӀогӀа цхьацца долу хӀуманаш тӀехь баккъала а хьоьга ойла йойтуш яздина дешнаш ду кхузахь. АллахӀ реза хуьлийла Абузар Айдамировна. ЛадугӀурна Дела реза хуьлийла, Ӏадика йойла.